خام کلا اوکی مامان من چیچی من کنیش کردم با برای کدوم کم بونه کدوم با برای من رانزان دیش کردم با بردم با برای رانزان دیش کردم کم راندم با برای من دیش کردم با بردم برای دل که خیلی بیرون از اولاری خاتم من ای کو کت تگ نی ول بار کتین که چی اسرو کتی مکمی اولینگ Тимур бу тарафы бот хмаяны. Каны булар, нима камерадан качасызлар? Качасызмы? Я. Орканда нима бу? Муну сылатып отурду. Чычы. Çekiye çıktı mı? Karaların. Ha? Mana o. Ana. Gördün? Aga. Bu yuvar ekan chida. Aga. Nima aga? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aya turta. Uylari zo'r ekan, issiq bo'lsa kerak. Aya turta. Bizniki da issiqmas-ku. Uylari issiqda. Bular yana ikkita ekan. Bular